Күндү көрөөччүлэр, бу биэриини баҕар ким эмэ күнүс холбоон көрүөҕэ-истиэҕэ, ким эрэ киэһэ. Ол иһин үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн диибин. Биэриибит көһүйэ буор көһүйэ, буор иһит, көһүйэ, туой иһит эмтэргинтэри туһунан. Мин Попов Василий Васильевич диэммин Саха музейын археология уонна этнография сиэктэрин салайааччытынан үлэлиибин. Бу бүгүҥҥү биэриибит биһиэхэ учууталлар, үөрэнээччилэри араас таһымнаах конференцияларга кытталларыгар баҕар туһалаах туох эмэ сүбэни-аманы ылыахтара диэммин бүгүҥҥү кэпсэтэр кэпсэтибит баһа көһүйэ эмтэркэйдэрин чинчийэр үөрэтэр ньымалар диэн ааттаах буолуоҕа. Бу тута туран көһүйэ эмтэркэйэ чинчийэн үөрэтэн көрдөх араас билиини-көрүүнү биэрэллэр. Ити холобура, 1990, 1980 сыллаахха билин историческай наука доктора, профессор Анатолий Игнатьевич археолог уһулуччу ол кэмҥэ саҥа арыйыылаах этэ. Кини хаһан үөрэппит дьон былыргы олоҕо бастакы булуллубут сир аатынан Кулун атах культурата диэн ааттаммыта. Онно көстүбүт сылгы, ынах сүөһү уҥуохтара, туой иһиттэрэ, көһүйэ эмтэркэйдэрэ. Радиоглориотнай анааһынынан чинчийэн үөрэтэн көрбүттэрэ 14-үс, 16-ыс үйэни көрдөрөр. Өскөтүн Алексей Павлович Шоколадников «История Якутии» бастакы туомугар баһаҕалар бэрт соторутааҕыта 16-ыс, 17-ис үйэҕэ кэлбиттэрэ диир эбит буоллаҕына, Анатолий Игнатьевич булбут бу туой эмтэркэйдэринэн сиһилии хаҕылаан үөрэппит культурата 14-үс уонна 16 үйэлэр ыйар этэ. Билиҥҥи кэмҥэ Гуманитарнай чинчийэр институт үлэһиттэрэ чуолаан историческай наука доктора Анатолий Николаевич Алексеев, археолог уонна этнография секторын сэбиэдиссэйэ Бравина Розалия Иннокентьевна, историческай наука доктора. Бу кулун атах культура дьон олоҕун хаттаан өссө сиһилии анализка үөрэттэрбиттэрэ 12 уонна үһүс үйэни көрдөрөр. Аны 2017 сыллаахха Нам гимназиятын учуутала, историк Попов Андрей Романович Нэлэгэр диэһиргэ буор ыла сылдьыбыт. Ол ылан сылдьан туой иһит эмтэркэдэригэр иҥнэ түспүт. Бу дьонун болҕомтолоох буолан биэрдилэр. Ити булууларын Нам түмэлигэр аҕалан көрдөрбүттэр. Ол кэмҥэ саха түмэлин таксидермиһа Павлов Иннокентий Семенович баар буолан биэрбит. Кини туой эмтэркэйдэн ылаат тутатына эппит. Бу оһуорунан тугун тиэстэтэ халыгынан кулун ата культурата былыргы иһит археологтарга көрдөрүү диэн сүбэ биэрбит. Гуманитарнай чинчийэр институт үлэһиттэрэ тахсан ол хаһыы ыыппыттарыгар туой иһит эмтэркэйдэрин эбии булбуттар, муос тиэрбэс куйаҕы булбуттар, тимир тимир быһах булуллубут, эмиэ кулун атах культуратын быһыыта-таһаата сөп түбэһэр быһах буолан биэрбит. Радиоглотнай анализка ыыппыттара онус 11-ис үйэни көрдөрбүт. Ол аата кулун атах иннинэ бу сүөһүлээх, һыгылаах дьоннор саха сиригэр бу Лиэнэ орто тардыытынан бааллар эбит. Өссө 200 сыл былыргыны ыйан биэрдэ. Туой иһит эмтэркэйдиин булуутуттан саҕалаан. Инньэ гына биһиги олохпутугар киһи ханнык баҕара киһи үйэтин кэмигэр тугу эрэ иһин биир булар. Ото кылаат иһин туһунан кэпсэтии буолбатах, биһиэнэ биһиэнэ бу туой иһит эмтэркэйдиэн туһунан. Иннинэ буллахытына бука баһаалыста болҕомтолоох буолан. Баар биир эмэ былыргы туой иһит эмтэркэйдири таба түбэһиэххитин сөп. Болҕомтолоох буолун. Бастатан туран, булбут сиргитигэр көһүйэн, бүтүн көһүйэни булар уустук. Бүтүн көһүйэни онтуган буллахытына даҕаны 19 революция иннинэ кэми көрдөрүө, бүтүн көһүйэ. Оттон былыргы туой иһиттэр биллэн турар араас ис ис тас дьайыыттан өр сытаннар биллэн турар эмтэрийэллэр буоллаҕа. Инньэ иһиттэр сорҕолоро эрэ көстүөн сөп. Буллахтына бука баҕаста билиҥҥи компьютер, сотовай телефон үйэтигэр биллэн турар ылбыт сиргитигэр ууран баран хаартыскаҕа түһэриэхтээххит уонна ханнык сирин аатын чопчулуохха наада. Ол сиргит хайа өттүгэр өтөх өтөххө дуу, кытыл үрдүөр дуу, кытыл синньиитигэр дуу, үрэх, өрүс итинник барыта чопчу бэлиэтэниэхтээх. Дьиэҕитигэр дьиэххитин баҕардаххытына оттон аньыыргыыр киһи, сэрэхэтийэр киһи буорунан ыраастаан ылыаххытын сөп. Дьиэҕитигэр аҕалан баран буоруттан сыыһыттан ыраастыырга чэпчэки тугунан туох сымнаҕас киистэнэн дуу, щетканан дуу сотор баат. Хаһан даҕаны ууну араас убаҕастары туттуман, онно эбиитин эбиитин буорту гынаҕыт. Аны биллэн турар бу булугутун Кэрэхсиир дьоҥҥо ордук идэлээхтэргэ көрдөрөн сүбэ-ама ылар ордук. Оттон баҕар ханнык эмэ учуутал дуу, ханнык эмэ киһи эбии билии-көрүү ылыан баҕарар буоллаҕына дьэ билим ирдэбиллэринэн үлэлиэх үлэлиэх тустаах. Холобура, эһиги үөрэнээччилэргит бу конференцияҕа кытыннара бу туой иһит эмтэркэй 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 эмтэркэйдэрин үөрүүтүнэн кыттар эбит буоллаххытына, өссө төгүл этэбин, ханнык үлэни ыытыахтааххытый, ханнык ньымалары туттуохтааххытый? Бастатан туран, Бу булуу историятын суруйуохтааххыт. Ким, хаһан, ханна, ол сир хайа өттүгэр сиһилии төһө кыалларынан сиһилии суруллуохтаах. Оччоҕуна бу иһит дьэ кэрэхсэбиллээх буолар, наука билинэр. Оннооҕор Академиктар доктордар сыһаллар. Холобура, Алексей Павлович Околодников «История Якутии» бастакы туомугар ат ыҥыырын баар. Илин сирэ төгүрүк быһыылаах. Ылтаһыныгар ойуу то үүнээйи оһуордаах, хахайдаах иһин. Дьиҥинэн ити Саха музейыгар фондатыгар туттарыллыбыт ыҥыр, ол гынан баран историята суох. Ким аҕалбыта, хаһан аҕалбыта, хантан кэлбитэ, туох да уһуга суох. Салгыҥҥа ыйанан турар. Биһиэхэ музейга аҕала тугу туттарар буоллахтарына историята суох малаһалы ылбаппыт. Бөх диэн ааҕаллар. Наука итини билиммэт. Наука историялаах буоллаҕына, ол маллары-саллары эттиктэри билинэр. Инньэ бастатан туран бу иһит историятын уруйаҕыт. Салгыы дьэ кээмэйдэрин биэриэхтээххит. Бу иһиппит уһуна, халыҥа, туората барытын миллиметргэ тиийэ биэриэхтээххит. Тоҕо диэн былыргы төһөнө чараас иһит үтүөттүү, биэстии миллиметр курдук буолар. Ол былыргы. Төһөнө халыҥ ол аата бу хойуккулар буолаллар. Аны микроскоп ылан дуу, улаатыннара тааһынан дуу бу тиэстэтин оҥоһуутун быһаарыахтаах. Тоҕо диэтэ араас үйэлэргэ, араас культураларга тиэстэтин оҥоһуутугар араастаах буолар. Холоро аҥардас туойтан бэйэтиттэн оҥоруохтара сөп, ол туойга эбии кумах куталлар, ол кумах бөдөҥ кырпахтаах буолар, бытархай буолар кыырпаҕа, оту эбэллэр. Аны бу сахалар кэннэрэ буоллаҕына туох булкаастаах буолар. Урукку иһит эмтэркэйин үлтүрүтэн бараннар саҥа оҥоруохтаах туой тиэстэлэр онно буккуйан биэрэллэр. Ытаһа холору бэлиэтэнэр. Аны бу туой иһиппитэр эмтэркэйэ иһит ханнык тутулуор сөп түбэһэрин быһаарыахтаахпыт. Оччотугар иһит сүрүн тутулун туһунан биһиги билии-көрүү ылыахтаахпыт. Холоро бу мин тутар тутар көһүйэ сорҕото сөп. Бу иһит быһыытын-таһаатын сүрүннээн биэрэр. Чэ бу үөһэттэн саҕалаата, айаҕыттан саҕалаатаха бу үрдэ, иһит үрдэ ии диэн ааттанар. Иитэ, нууччалыыта венчик. Бу хойукула кэннэ бу иитэ тас диэки халлайыылаах буолар. Бу улахан саллайыылаах. Бу иитин кытыыта иитин кытыыта аһаҕалыыта, нууччалыыта бортик диэн ааттанар. Сорох иһиттэр моонньо дииллэр, моонньу, моонньо дииллэр. Биһиэхэ бу моонньу тута бэт баар суох иккэрдэнэр. Оттон ол моонньу кэнниттэн санна аҕаланар. Санна аҕаланама баһаама ордук ордук кэҥиир өттө, ордук кэҥиир өттө. Бу нууччалыыта тулово дииллэр, биһиэхэ таһахалыы иһэ иһэ диэхпит өссө. Иһин түгэҕэ, онтон иһит түгэҕэ диэн ааттанар. Иһит түгэҕэ араас буолар. Көнө, көнө буолар, эбэтэр үксүн ити сымыыт курдук, сымыыт биир өттө биир уһуга атын өттө арыт арыттаахтар, ол курдук буолар. Туох төкүнүк ньолоҕор чэ ол курдук быһыылаах буолар. Круглодонный, остродонный диэн нууччалыыта ааттыыллар. Төкүнүк буолар. Сөп. Аны дьэ бу иһиппит үксүн уһурдаах буолар. Ити уһурдарыгар болҕомто уурар буоллахпытына, ити бу иһиттэр уруһуйдарын араара үөрэниэхпитин баҕарар буоллахпытына, биһиги араас билим таһымнаах суруйуулары ааҕаммыт эттэ. Ханнык культураларга ханнык иһит тутулла сылдьыбыттарай, ол иһиттэр быһыылара-таһаалара, ол иһиттэр тиэстэлэрэ, охсуулара, тиэстэтин оҥоһуута, ол үйэлэр оһуордарын араара үөрэниэхтээхпит. Холоро кулун атаҕы мин үөрэтиэхпин баара буоллахпына мин билиэхтээхпин. Бу кулун атах культуратын туой иһиттэрин туох сүрүн бэлиэлээх эбиттэрин ону сурунан бэлиэтэниэхтээхпин. Оччотугар дьэ араас таһымнаах суруйуулары ааҕыахпыт. Холоро бу саха норуота үөскээһинин историятыгар бу хойку таас үйэ туой иһиттэрэ сыһыаннаахтар. Тоҕо диэтэххэ, бу хойукку таас үйэ оһуордара, холоро бу иитин түгэҕинэн бу таас үйэ, хойукку таас үйэтэ иитин түгэҕинэн туохтар үүттэр. Бу таас үйэтэ быһа бааллар. Олор кулун атах культурата хатыланаллар уонна хойку орто үйэтинээҕи 18-18 үйэлэргэ эмиэ хатыланар. Эбэтэр бу чаҥ үйэтинээҕи оһуор. Бу налепной валик диэн ааттанар. Туох синьиэс гына туойу быа курдук эрийэллэр уонна бу иһиккэ сыбаан кэлэллэр. Бу сыбаммыт сыбаммыты бу дэбик быһыта охсубуттар. Бу маннык бэлиэ чаҥ үйэтиттэн быһа баар. 18-18 үйэҕэ тиийэ баар. Ол иһин этэллэр, бу бу кулун атах культуратын бэлиэлэрэ, сүрүн бэлиэлэрэ кулун атах диэн холорун үөрэтэр. Иитэ куруук көнө буолар. Оттон бу хойукку киэни бу халлаан тахсар курдук. Аны буллаан тиэстэтэ халыҥа Бу урукку былыргы туой иһиттэрдээҕэр халыҥ, хойукку иһиттэрдээҕэр буоллаҕына бу 18-18 иһиттэргэ тэннээн көрдөххө чараас, икки ардыларын ылар. Аны буоллаҕына бу оһуордаах, холобур бу кулун ынах киэнэ бу чыычаах атаҕын курдук дуу эбэтэр тураах атаҕын курдук дуу бэлиэ баар. Бу бэлиэн үөрэтэн көрдөххүнэ туох чинчийээччилэр, археологтар ыйыыларынан эттэ хойукку таас үйэттэн быһа баар оннук бэлиэ. Ол иһин Анатолий Николаевич Алексеев этэр: Бу саха культуратыгар олохтоох полезиаттар культуралара киһи хараҕар бэлиэтэнэр гына көстөр диэн. Эттэ. Ол аата бу дьоннор сүтэ хаалбата, симэлийэ хаалбаккалар, сахалар ортолоругар бааллар эбит. Кинилэр саха тылын, культуратын ылынан бараннар син биир уруккуларын курдук иһиттэрин-хомуостарын оҥоро оҥоро сылдьаллар диэн. Холобур, мен архивистка хаһыыга элбэхтэ кыттыбытым, онно көмүү сиэрдэри-туомнары эмиэ эмиэ бэрт былыргыны ити хойукку таас үйэтээҕи кэмтэн баар сиэрдэр-туомнар бааллар, эмиэ ыйа сыталлар. Вот. Аны итинник дьэ хас биирдии культура таас хойку таас үйэтинээҕи чаҥ үйэлэр кэмнээҕи эрдэтээҥи тимир үйэ хойку хойукку орто үйэлэр ити дьэ иһиттэрин хомуостарын иту иһиттэрин араара уратыларын бэлиэтии үөрэннэххитинэ ити сравнительно типологический анализ диэн оҥоһуллуохтаах. Дьэ бу булбут бу булбут туой иһиккит эмтэркэйин дьэ Тэннээн көрүү ньыматынан ханнык үйэлэргэ сыһыаннаах эбитий, ханнык дьон манна Саха сиригэр оҥоро тутта сылдьыбыттарын, ханнык кэмҥэ олорбуттарын, ханнык былыргы кэмнэри кытта утумнаах эбитин итини быһаарыахха сөп. Холобур, бу кулун атах туой иһит эмтэркэйин тутан олоробун. Бу иитэ, бу иитэ, бу иитэ кулун атах киэнэ үксүн кэриэтэ көнө буолар. Бэрт кыра тас өттө саллайыылаах буолар. Аны бу оҕуоругар бу сыбыы быа курдук сыбааһыннаах налепной валик диэн нууччалыыта ааттанар. Онтукпут буолла бу быһа кэрдиистэрдээх рассеченный валик диэн ааттанар. Бу кулун ата культурата диибин сөп, ол гынан баран бу бу оһуор этэ эппитим дии чаҥ үйэтиттэн быһа баар дии. Аны итинник дьэ оһуордарын, ойууларын, ойууларын быһааран баран тэннээн көрүү ньыматынан ити ханнык культураҕа сыһыаннааҕын быһаарабыт. Хайаатар даҕаны Булуубутун үчүгэй таһаарыылаах, түһэриилээх хаска устуутун оҥоруохтаахпыт. Дьонно уотун иһин барыта тыктаран күлүгэ суох гына булгуччу масштабнай линейкалаах буолуохтаах. Бу масштабнай линейката суох уруһуйгут даҕаны, хаартыскаҕа даҕаны билиниллибэт. Наука итини билиммэт. Аны хаартыскаҕа түһэрэн баран салгыы уруһуйунан бэриллиэхтээх. Тоҕо уруһуйу ирдииллэрий? Хаартысканы түһэриигэ араас бытархай оһуордар көстүбэккэ хаалаллар. Уруһуй буоллаҕына, ону киһи хараҕар быраҕыллар гына көрдөрөр. Аны ол уруһуйдуургута биллэн турар сүбэни-абаны уруһуй учууталыттан ылыаххытын сөп. Ханнык харандааһы таба туһаныахха сөбүй, күлүгүн хайдах түһэриэххэ сөбүй диэн эбэтэр билим таһымнаах суруйуулары ылан баран бу таас таас оҥоһуктары хайдах уруһуйдууллар эбит диэн билии көрүү ылыаххытын сөп. Салгыы эттэххэ, дьэ аны иһиккит сүрүн быһыытын таһаатын бу эмтэркэйини сиэттэрэн, өскөтүн элбэх буоллаҕына, эмтэркэй буоллаҕына оччоно үчүгэй буоллаҕа дии. Элбэх билиини биэрэр туох быһыыта-таһаата быһаарыллыа сөп. Силимнээн дуу, суох өттүн пунктирынан бэлиэтээн дуу, иһит быһыыта-таһаата оҥоһуллар. Билиҥҥи кэмҥэ компьютерное моделирование диэн, 3D диэни туттуоххутун сөп. Ити курдук таһымнаах үлэ бардаҕына, ханнык баҕара кэмпириэссийэ кыттыылаахтара, дьүүллээччилэр Үөрэнээччи итини тутуспута эбит буоллар, ити курдук холобурдаа кэпсээтэҕин, биллэн турар, сэҥээриэхтэрэ. Төһөнөн ити билим ньыматын тутта сатыыр үөрэнээччи кыһаллар, мүһэллэр үөрэнээччи хаһан баҕарар үлэтэ кэскиллээх буолар. Инньэ бу бүтэһикпэр өссө төгүл санатабын, хойукку таас үйэни билиэххитин көрүөххүтүн баар буолла. Светлана Александровна Федосеева Умайахтааска культуратын ааҕыахха, ырытыахха, бэлиэтэниэххэ туһалаах. Анатолий Николаевич Алексеев былыргы таас үйэттэн орто үйэлэргэ дылы суруллубут кинигэлэрдээх. Бу кинини туһанар ордук, тоҕо диэтэх кини аҕыс тоҕус бу билиҥҥээҥи дылы археологическай хаһыаларга олоҕуран туоһииттэр туһунан элбэҕи бэлиэтиир. Ото кулун атах культуратын билиини-көрүүнү биллэ турар Анатолий Игнатьевич Гоголев ордук туох кинигэлээх. Археологические памятники позднего средневековья диэн 1990 сыллаахха тахсыбыт Иркутскай куоракка. Уонна бу 93 сыллаахха тахсыбыт кинигэтин эмиэ туһаныахха сөп. Чаҥ үйэтинээҕи, боруонса үйэтинээҕи иһит-хомуос, туой иһит туһунан билиини-көрүүнү ылыаххытын баара буоллаххытына, Усмийская культура эпохи бронзы Эртюков Владимир Иннокентьевич суруйбута. Оттон эрдэтээҥи тимир үйэ туһунан бу Иван Васильевич Константинов билэлээх эрдэтээҥи тимир үйэ диэн. Ол гынан баран кини археологическай булуулара оччотооҕу булууттан суругулуннаҕа дии. Инньэни билиҥҥи булуулары кытта тэҥнээн көрдөххө манна мөккүөрдээх түгэннэр элбэхтэр. Ол иһин өссө төгүл бу Алексеев Анатолий Николаевич суруйуутугар болҕомто уурар быдан ордук буолуо. Бу быдан итэҕэтиилээхтик суруллубут үлэлэр. Билиҥҥи археологическай чахчыларга олоҕуран. Инньэ гына болҕойон истибиккитигэр махтанабын. Этэҥҥэ сылдьын, көрсүөххэ диэри.